أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял росдал жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда баркула нилъеде тӀаде бачӀунги хирияб рузман къо. Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманал щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъер гьаб. Гьединго цебе ккезабун баркала кьезе бокьун буго росдал жамагӀаталъе нилъеца араб рузманалда объявить гьабураб сбор нилъер росулъа унтарав диналъул вацасе. Цинги суткаги бащдабги гьечӀоха нилъеца сбор къазеги къан. Цинги берцинан дове Турциялде щванаха нилъер диналъул вацанчи, дару-мах гьабун, Аллагьас сахлъи гьабун нахъ вуссайгиха. Цинги гьедлан къо ккараб мехалъ ратизе Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Аллагьас гьабураб садакъа-хайрат азар-азар даражал бахинабеги. АсхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гӀадат букӀанила цо лъикӀал гӀамалазулъ цоцазда цере ккун къец балебха. Цинги жалго цолъидаса бугониги нахъа хутӀула ругонахъа, гьез гьебги биччалароанила лъикӀал гӀамалазе, цинги Аллагьасе гӀололъунха, ракӀчӀеялъун гуреб, цинги рихьдай гуреб, Аллагьасе гӀололъун гьеб лъикӀаб жо биччалароанила гьез. Гьезулъ гьеб лъикӀаб гӀамалалъулъ цинги цере ккезеги хӀаракат бахъулаанила. Гьедилан бицун бачӀараб цо хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагасул, жакъа гьеб бицине бокьун буго. عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم. Жинда Аллагь разилъаяв Абу Дарридасан бицунаб буго хӀадис, цо нухалъила салат-салам лъеяв аварагасде аскӀоре асхӀабзаби рачӀанила. Гьез абунила салат-салам лъеяв аварагасде: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. Я Бичасул аварагила, боцӀи-мал, цинги Аллагьас гӀарац кьурал, цинги ресалда ругел чагӀаца дила, жидецаго гьабизе рес бугебщинаб жо гьабунилаха, садакъабиги кьунила гьез, цинги жидеего кирабиги тӀалаб гьарунила, кирабиги щванила. Гьелдаго цадахъ жидецаго гӀадлан какалги раларгила гьез, цинги кӀалалги кколаргила гьез, жидерго хъизан-лъималазе бугеб нафакъалде тӀаде цӀикӀкӀун бугеб боцӀи-малалдасан жеги садакъабиги кьоларгилаха гьез. Ай, жал нахъе хутӀуларгилаха. Гьел цинги жидеда, нилъеда бараб жо букӀунарелъулха, Аллагьас щивав чиясде кьун букӀунелъулха магӀишат жиндирго хӀикматалда цинги рекъон, Аллагьасда бихьун маслахӀат лъанха. Цинги жидеда кӀоларебщилаха гьезда хадур гъезейилан абураб бакӀалъе абеде асхӀабзабаца цӀехон буго салат-салам лъеяв аварагасде. Жалги ругила какал рала, гӀибадат-тӀагӀат гьабула, гьебго жо гъозги гьабулгел, гьелдеги тӀаде садакъабиги гьаруларгила гъоз. Жидеца щибила гьабилебила абураб бакӀалъе абедеха. قال, цинги салат-салам лъеяв аварагас абунила: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة. Аллагьас нужееги гьабун гьечӀищила садакъа нужеца кьезе жойилан була салат-салам лъеяв аварагас. Щибилаха гьеб? Гьеб бугила кинабниги тасбихӀалъулъ. Цинги садакъа абгила Аллагьас нужее абун. СубхӀаналлагьилан нилъеца абиялъухъ садакъа абгила, гьелъухъги кири хъвалила нужее. وكل تكبيرة صدقة, гьединго кинабниги Аллагьу акбарила абураб жоялъухъги нужее садакъа абгила Аллагьас хъвала. وكل تحميدة صدقة, гьединго АлхӀамдулиллагьила абураб жоялъухъги нужее Аллагьас садакъа абгила хъвала. وكل تهليلة صدقة, гьединго кинабниги ла илагьа иллаллагьалъухъги Аллагьас садакъа абгилаха нужее хъвала. Гьединго хадуб абула салат-салам лъеяв аварагас: وأمر بالمعروف صدقة, лъикӀалдалъун амру гьабиялъухъги садакъа абгила нужее, ай, цо гӀадамазде лъикӀлъи малъиха, битӀараб, цинги хӀакъаб жоялде гӀадамал тӀоритӀиялъухъги садакъа абгила, ونهي عن المنكر صدقة, гьединго цо квешаб жоялдаса чи нахъ чӀваялъухъ, гьелъухъги садакъа абгила Аллагьас нужее абула. Гьелъухъги кири бугила Аллагьас нужее хъвалаха. Нужеца садакъа абура гӀадлан. وفي بضع أحدكم صدقة. Гьединго нужеца нужерго хъизабигун, цинги хъизабазе бусадул хӀакъ кьеялъухъ, жимагӀ биялъухъги садакъа абгила Аллагьас нужее кьола, гьелъухъги кири бугила. قالوا, цинги асхӀабзабаца абунила тамашалъун: «Я Расулаллагь, أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟» Унищилаха жидер щивав цоясха бокьарас жиндирго хъизангун жимагӀ биялъухъ гьесие кирийищилаха бугеб? قال, цинги салат-салам лъеяв аварагас абунила: «أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟» Кинила нужеда ккола, инсанас инеги ун, цинги хӀарамаб зина гьабунахъ гьесие хӀакъ букӀинищила? БукӀунелъулха хӀакъ зина гьабурав чиясе. «فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر». Гьеле гьедингойилаха инсанас цинги хӀалалаб къагӀидалда магьариги лъунги хъизаналъе цинги хӀакъ кьунахъа цоцазе, гьеле гьелъухъги кири букӀунила гьесие, гъоле гъоб зина гьабунахъа хӀакъ букӀунего гӀадлан. Цинги гьаб хӀадис буго нилъее Аллагьас рахӀматлъун кьураб хӀадисха, щивасе. Щайин абунахъа щивав чиясул санагӀалъе рес букӀунаро, кигӀан бокьун бугониги, цо гьабулеб жоялъулъ гӀахьаллъи гьабизе, цинги бокьараб мехалъ сбор букӀуна, бокьараб мехалъ цоги жо букӀуна, щияб мехалъ хатӀикь цинги кисниб жо букӀунарелъул, гьеле гьединав чиясе рекӀел гъейлъун, цинги рахӀматлъун Аллагьас гьабун буго нилъее. Гьадин хӀисаб гьабураб мехалъ нилъеца гьабула бугеб гӀумруялда жаниб гьабулеб кинабниги жоялъулъ Аллагьас нилъее гьелъулъ кири хъвалеб бугоха, нилъеца гьеб Аллагьасе гъорлъун гьабунахъа. Цинги гьаб хӀадис гьал асхӀабзабаца нилъеца цебе рехсохъе, салат-салам лъеяв аварагасде цӀехараб букӀинчӀо гьаб, гъоб садакъаби жал гьарулел чагӀазда ракӀ чӀегӀерлъун, цинги жидерго рес гьечӀила абун, гьаб букӀана Аллагьасе гӀололъун, жидерго ракӀазул рацӀцӀиналъ, цинги жидерго исламалде бугеб, цинги ревносталъ, цинги кӀвар кьеялъ, цониги щибда жидее цоги щвела, щибда жидеца цоги тӀалаб гьабила, ахираталъе жидеего давла нахъе гьабуларел рукӀарал чагӀиха асхӀабзаби. Цинги гьале гьаб нилъеца рехсараб хӀадисалда гъорлъ ругел гьаб субхӀаналлагьги, Аллагьу акбарги, алхӀамдулиллагьги, ла илагьа иллаллагьги, астагъфируллагьги. Гьале гьал жал киналго, гьал тасбихӀал жанире рачуна нилъеца гьаб 25-абго какда хадур гьарулел азкараца. Чи мисалалъе босун, 25-абго какалда хадуб азкарал, цохӀо азкарал гьарурав чиясе 50 астагъфируллагьги щола, 50 ла илагьа иллаллагьги щола, 160 Аллагьу акбарги щола, 165 субхӀаналлагьги щола. Гьединго 165 алхӀамдулиллагьги щола, 55 салаватги щола. Салат-салам лъеяв аварагасде. Нилъеца цебехун бицун букӀана, цо салават аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀарав чиясде Аллагьас 10 салават битӀула. Гьале гьабгощинаб жо буго, цоги жал какилъ ругел тасбихӀал рикӀкӀинчӀогон, какда хадур азкарал гьарурав чиясе Аллагьас кьола. Гьаб щиялъухъ цинги садакъа гьабураб гӀадлан кириги буго хъвала. Жинда Аллагь разилъай Умму Гьани, радияллагьу гӀангьа, гьай ячӀуна салат-салам лъеяв аварагасде аскӀое. СахӀабияй гьалъ абула цинги салат-салам лъеяв аварагасде: «Я Расулаллагь, гӀаллимни шайъан акъулугьу ва ана жалисатун». Я Бичасул аварагила, жинде цо рагӀаби малъейила, жий кӀусун йигеб хӀалалъ жинца абулеб, цинги гъолъухъ жинде кириги щолебха. Чи кӀудияй чӀужу йикӀун ятила, кин букӀун батаниги, гьалъие къваран буго лъазе, цинги рокъойги кӀусун кири щолеб къагӀидаха. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула гьелде, дуца абейила, Аллагьу акбарила, 100 нухалъ. Гьеб дуе лъикӀаб бугила 100 къачӀараб варани садакъаде кьеялдаса. Берцинал чӀахӀиял цинги полностью къачӀаралха ругел варанаби гьедилан садакъаде кьеялдасаги дуе цӀикӀкӀун кири щвелеб 100 нухалъ Аллагьу акбарила дуца абунахъа. Гьединго дуца абейила 100 нухалъ субхӀаналлагь, гьеб бугила дуе лъикӀаб, 100 лъикӀаб чу Аллагьасул нухда садакъаде дуца кьураб гӀадланха. Чи гъазаваталъе 100 чу садакъаде кьуралсаги дуе гьеб лъикӀаб бугила. Гьединго дуца абейила алхӀамдулиллагьила 100 нухалъ, гьебги дуе лъикӀаб бугила ИсмагӀил аварагасул наслуялдаса чагӀи лагълъиялдеги ккун рукӀун, гьеле лагълъиялдаса цинги тархъан гьаридал, гьеле гьев чиясе букӀунеб кири, гьеле гьелдаса цӀикӀкӀун кири бугила дуе. Дуца алхӀамдулиллагь 100 нухалъ абуни. Гьединго дуца абейила 100 нухалъ ла илагьа иллаллагь, гьеле гьеб лъикӀаб бугила, цинги гьелъухъ, гьелдаса цебе кколеб жо гьечӀилаха, гьелъухъ щолеб кириги Аллагьасда гурони лъаларила. Жинда гьелъул кири абизе кӀоларила гьелдеха. Гьелдаса цебе кколеб цоги жо гьезеги гьечӀила. Цинги гьелеб кинабниги кири щолаха щаклъи гьечӀогун, щиял какадас, фаризал какадаса хадур азкаралги арун, гьале гьал тасбихӀал рачарав чиясеха. Цинги гьаб хӀадис буго имам АхӀмадица жиндирго Муснадалда рехсон бугеб хӀадис. Гьанчи гьаб фаризаяб какил бицине бокьун буго дагьабго. Нилъеда лъала, нилъер росулъ машгидал руго, ралаги руго, цинги машгидалда сверун 40 рукъ бугев чияв чи вуго машгидалъул мадугьал. Цинги гьединав чиясе шаргӀияб гӀузру гьечӀони, шаригӀаталъ ихтияр кьолароха рокъоб как базе. Цинги гьелда тӀасанги гӀалимзабазул рецц Аллагьасе буго, гӀалимзабазул гьадинал батӀа-батӀал рагӀаби рукӀиналъухъ гьалда тӀасан. Цо-цо гӀалимзаби руго абула, гьаб жамагӀат какде хьвади гьеб бугила фарзул кифаят. ГӀемерисел гӀалимзаби гьалдаги чӀарал руго. Гьалъул магӀна буго, мисалалъе босун, росулъ цохӀо бакӀалъаги исламияб цинги гӀаламатха, шигӀар гӀадамаца загьир гьабула бугони, какги ахӀун, къаматги абун, жамагӀат гьабун как бала бугони, тӀола буго росдадаса, цинги балугълъуде рахарал бихьинадаса гӀакълу бугел, гьездаса хӀакъ тӀаса кколел абурабха. Цинги гьеб рагӀи буго гӀалимзабазул. Гьединго гӀалимзаби руго жидеца абулеб гурила, фарзул гӀайн бугила абха. Кинавниги чиясда тӀадаб бугила жамагӀат какде машгидалде хьвадизе. Цинги гьал гӀалимзаби дагь дагь руго. Гьединго гӀалимзаби руго суннатаб бугила, гьаб жамагӀат какде хьвадизе суннатаб бугила абулеб. Цинги гьале гьаб рагӀи буго гӀемерисеб нилъеца нилъего хӀужалъун босулебха. Цебе заманалда асхӀабзабаца салат-салам лъеяв аварагасул суннат бугила абун, цинги цоцаде цӀехон, дорегӀан хьвадун, чанго километраби нахъа тун, цохӀо суннатцин лъазабун, гъоб тӀобалаан, салат-салам лъеяв аварагасда релълъенлъи абун, гъосул суннат ккураллъун рукӀинеха. Цинги жакъа къоялъ гьеб суннатаб жо бугила, цинги гьеб гьенире инчӀониги хӀакъ букӀунарила абун, нилъеца нилъего гӀузрулъун бачунеб жо бугоха. Амма гӀалимзабаца гьале гьаб лъабго батӀа рагӀаби руго гӀалимзабазул, тӀадаб бугила абулелги руго, цинги фарзул кифаят бугила абулелги руго, гьал гӀалимзаби гӀемерал руго. Гьелдаги тӀаде гӀалимзабаца абула буго, гьеле гьеб машгидалда сверухъ ругел чагӀазеха. Цинги шаргӀиял гӀузраби гьечӀони, рокъоб как базе ихтиярги гьечӀила. Беццав чиясецин ихтияр кьун гьечӀо рокъоб как базе, гьес хӀадинго щони хӀадинго, гӀарцухъ ккунлев вугони гӀарцухъ, кверги ккун живго вачине чи валагьилила. ЧӀел гӀузрабалъе общиги, цинги гӀаммалги хасалги гӀузраби рукӀунел, гӀаммал гӀузраби ругоха цо квеш цӀад бан, гьурал рахъун цо къватӀирего лъугьине кӀолареб погода бугони, ялъуни цӀаго кутакалда бакъ багӀарун, цинги гьанире машгидалде рачӀине кӀолареб погодаби ругони, цинги хасав живго, жив-жив чиясда хасаб букӀина, тӀаде гьобол вачӀун, гъосие хъулухъ гьабула хутӀун, цинги унтарав чиясда аскӀов вукӀун. Гьединго жиндирго сахлъиялъул рахъалъан тӀаде вахъине кӀоларедухъ, гьединан цо чанго гӀузраби ругоха. Гьеле гьел гӀузраби ругел чагӀазе, гьеб гӀузрулъун рикӀкӀуна шаригӀаталъ, жамагӀат какде рачӀун гурдизе. Жибго гьеб жамагӀат какалъулги хиралъиялъул имам Бухариясги имам Муслимицаги бицунеб буго кьучӀаб хӀадис: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة». ЖамагӀат гьабун бараб как хирияб бугила живго цохӀо инсанас балеб какалдаса 27 даражалъ. Гьанчи гьаб кинали бичӀчӀине мисал бугоха, мисалалъе босун, цо чияс ихдал цӀоросролъги хьан, тӀубараб рииялъ гьеб чӀарадизеги цинги ракь хъвазе хьвадун, удобрение хьан, гьединго хасалихъе инеги ун къотӀизе къотӀун, чихъезе чихъун, бакъвазеги гьабун, чӀурчӀинеги чӀурчӀун, турбухъеги бан гьанчи бичизейила жуванев. Гьесде абула буго, дуца рокъосанго бичани, 1 гъурщиде ккел бугила дуреб цӀоросролъалъул, гьениве машгидалде аскӀовегун дуца бичани, гьениб 27 гъурщиде унлебха. Цинги гьаниб щаклъи гьечӀоха тӀоцеве дунги, хадур нуж киналгоги машгидалде аскӀове рачӀунха бичизе. Щай нилъер гӀетӀлъи давуб? Нилъеца щияв чияс тӀубараб, цинги лъагӀелалъ гьабураб хӀалтӀи буго, гъолъухъ цинги цӀикӀкӀун щвезе бокьун нилъее. Гьеле гьебго жо буго мисал, нилъеца гьаб щияб къоялъ балабги какалъулгиха. ТӀубараб гӀумруялъ инсанас как бала букӀуна, гъоб какалъул я камиллъи лъаларо, уста кин бугеб, какие чурицин рикӀкӀунаб геб лъаларо. Цинги нилъеда лъалеб жо буго, шартӀ камуни, кигӀан нилъеца ракӀ-ракӀалъ балагун гьеб къабуллъулароха. Щияб жоялъул шартӀ букӀунелъулха. Гьелцинги жамагӀаталде гъортлъе вачӀарав чиясе гъосул гӀиси-бикъинал гъалатӀал гъоб жамагӀаталъул баракаталъ рахчизарун, тӀубарабго жамагӀаталъул баракат щун, как къабуллъулила букӀуна. Гьеле гьединаб кири кӀудияб жо буха жамагӀат гьабун как бай. Цинги рецц Аллагьасе, щияв чиясул рукъалда аскоб сверухъ машгидги буго, цо нилъецаго кӀвар кьолайчӀого буго халде. Щиваца жеде-жедер гӀузраби руго рачуна, цинги гӀузраби шаригӀаталъ къабул гьарула ругелищ гьечӀелищали нилъеца халабизе ккола бищун тӀоцебе. Гьединго имам Бухариясги имам Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадис буго: «إذا أم أحدكم الناس فليخفف، فإن فيهم الكبير والصغير والضعيف وذا الحاجة، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطل ما شاء». Гьабги бищун тӀоцебе диего бугеб хӀадис буго, нужер бокьарав чиясила имамлъи гьабун как бала вугеб мехалъ, нужеца леб как цинги бигьа абун байила, цӀакъго халат гьабичӀонха. ХӀакълъун гойилаб жамагӀаталда гъорлъ чӀахӀиял чагӀиги рукӀунила, гӀисинал лъималги рукӀунила, загӀипав унтарав чиги вукӀунила, гьединго жиндир хӀажат бугевха, цо какги бан срочно цоялъув ине кколев чиги вукӀунила, гьеле гьединал батӀа-батӀал гӀадамал рукӀунила жамагӀаталъулъ. Амма нужеца нужеего как балеб мехалъ, нужеего бокьанан халат гьабун байилабха. Гьанже дирго ккараб жо буго, доб цо 13 микрорайоналда машгид равулелъуве, дов КӀикӀуниса ГӀали-хӀажи вачӀараб мехалъ, бо бакъани как балаго, дица дагьаб хех банавха, бан бугоан. Гъосинги абуна, дуца дила хех байнлайб, цинги имамасул мисал букӀунила нахъа гӀемерал вагоналги рамуги паровозалъул, дуца дила даб рекъон байлайбланха. Цинги рецц Аллагьасе буго гьедлан малъизе чи вукӀинха. Цинги чанги бакӀалъ халат балабгила гӀузраби рачӀуна нилъер, цинги халат балезеги гьари буго, дагьаб рекъезабун, жамагӀаталда гъорлъ ругел чагӀазул хал гьабун, цинги гьитӀинав, кӀудияв, унтарав, гӀедегӀарав киназулго учёталдеги босунха, цинги камилаб къагӀидаялда фаризаял жал камизе течӀого гьедилан байиланха. Гьеб жамагӀаталъул какде хьвади цо дагьаб нилъер нахълъун буго, хасго гьаб кӀудияб машгидги буго, нилъер гӀемерал чагӀи мадугьалихъги руго, гьаб хасале гӀужги буго, рогьале какги бигьалъуе бачӀун буго, боголе какги гьенибго квербияралъуб буго бакъайин тӀайлабхъего. Цинги гьаб какде хьвадизе щияв чиясул вукӀуна, цинги мадугьал вукӀуна, вац вукӀуна, вацгьал вукӀуна. Нилъеца аскоре ун кӀалъазе бажарулел, нилъеца бицараб жо бичӀчӀулел чагӀи рукӀуна щияв чиясулха. Чи Аллагьас хъван батани, дицаги ният гьабун буго, цо чӀахӀиял чагӀаде аскове ун, цинги гьаб рузманалде щайда рачӀинай жудан гӀузру цӀехезе. ШаргӀияб гӀузру гьезул батани, гьел бегьилаха рокъор чӀезе, шаргӀияб гӀузру батичӀони, гьелги какде хьвадизе кколаха рузманалде. Гьединго нужер хасго чӀахӀияде гьари буго, щиясул лъале кӀолев вукӀуна, мадугьал вукӀуна, берцинаб къагӀидаялда аскорего малъа хъваябзе кколаха. Гьаб как щибалиги гьалъухъ нилъее щолабги кириги, цинги хвасарлъиги бицунха. Цинги нилъер гӀемерисеб букӀуна цо абули толеб жо, нилъеца дагьаб хъачӀго абула батула. Гьале гьаб нилъеца тӀоцебе бицараб хӀадисалда, гъолеб амру бил магӀруфила абураб жоха. БитӀун, цинги берцилан, лъикӀалдалъун амру абиха. Гьеле гьеб жо нилъеца дагьаб цо мекъса абула батула. Аскореги ун хъачӀго кӀалъал ратула. Гьалъие цо мисал буго, цо пуланаб росулъ ккараб жоха. Цо росулъ вукӀуна цо чи, жинца жамагӀат гьабун какги толарев, цинги жамагӀаталда гъорлъ гӀахьаллъулев, киса-кивего жамагӀаталда гъорлъ вугев чиха. Цинги дагь-дагьккун нахълъун-нахълъун гъов чи тӀагӀуна жамагӀаталдаса. Цинги имамасда халтиларищха гъов тӀагӀун кӀин, гьанчи имамас цӀех-рех гьабидал, рокъов вугилаха, рокъов жинцаго какалги равунгила гьевила абун, рокъове уна гъов чи. Цинги квачараб сордоги букӀуна, кӀетӀон гьесул нуцӀидагун, гьес нуцӀарайда саламги кьун жаниве вачӀуна гъов имам. Цинги имамасде гьас абула, БакӀида кӀусаланха печалда цеве. Гьанчи печалда цеве кӀусуна гьав имам, аскӀов гьав рукъалъул бетӀергьанчи кӀусуна. Гьанчи кӀиявго цӀадареги балагьун рукӀуна, гьав имамас жо абизегӀан чӀун нечон гьавги вукӀуна, цинги гъовеги балагьун имамги чӀола. Чи гъоба бугеб гъоб цӀаялъул, кӀудияб цӀаялъухъги балагьун ругеб мехалъ, имамас гъоб гъецӀги босун, гъобаса цо кӀудияб гӀадинаб цо терет босун рагӀалда лъола. Чи рагӀалда гъобги лъун гъолъухъги балагьула, гьав чи вукӀуна цинги вихха-виххун щиб даса абулабгиланха. Гъодлан гварун цӀа рекӀуна вукӀуна гъоб тереталда, цо заманалсан ссун уна гъоб терет гъолъул. Цинги гъоб ссун араб мехалъ босе босун гъоб терет нахъе цӀадабе рехула гъов чиясха, гъов имамас. Цинги цӀидахъан цӀа рекӀуна гъолда нахъеги. Цинги цоцаде рагӀиги абичӀогонха, кколабги жо хабсаб. Цинги вахъун тӀадего имам унеб мехалъ, гьас цинги гьав рукъалъул хазяинас абула, нуцӀихъе щвараб мехалъ, баркала бугила, имам, дуе, дуца рагӀиги гьечӀеб гьединаб цӀадула вагӀза абунилаха жинде. Цинги жакъа къоялъ анхъе жив хьвадизе вугила бос. ЖамагӀатгун вукӀине вугиланха. Гьале гьаб мисал буха нилъее. Нилъ ратӀа тӀунахъа гӀемерал щветӀабаца, цинги ккечӀелщинал пикрабиги рехула рекӀелъе, цинги нилъеда лъала щветӀан вукӀуна кинда бусурманчи къосинавуладанха. ЖамагӀатгун ругонахъа ккола толабгибги лъала, гьабула толабгилъулъги гӀахьаллъула, цинги гьелеб какил 27 нухалъ цӀикӀкӀун кириги щолаха. Аллагьас щивасе тавфикъ кьегиха кири босе, Аллагьас насибги гьабеги щивасе. Цинги щивасе Аллагьас тавфикъ кьеги гьале гьаб, нилъеца бицухъе гьаб, цинги гьаб какде вачӀунарев, рузманалде вачӀунарев чиясухъе щвезабизе, гьединго нилъеца гьеб щвезабурав чиясеги Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб къабулги гьабун гьанире рачӀинегиха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.